kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata satani kwangete bana yasanire satani kwato kengende ngende matata emere satani kwangete bana yasanire satani kwato kengende ngende matata saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata ngaeta chitaoni korigia emeremo kange emeremo yobaragie gaki ngaeta chitaoni korigia emeremo kange emeremo yobakembi baito emeremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata meremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende oh ngende matata meremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata meremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata ngaeta ebinyoro korigia emeremo kange emeremo yowaitani abantu aki ngaeta chitaoni korigia emeremo kange emeremo yokongenta abantu emeremo saitani kwangete bana yaisanire saitani mbwato kengende ingende matata meremo matago kwangete bana yaisanire saitani mbwato kengende oh ngende matata meremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata meremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata saitani okange meremo makongu garora tingwa tire chibesa buya kagende tauni korigia emeremo yokongenta abantu ebinde nyore chibesa gaita abantu tinanyora kende gairana korigi bone butina ogwatania abantu ebinyoro narora gento garora ita goisa ngatiga nkembe okembi bwokorigia abakung'uru n'abasacha narora sininyora kende bono gaki emeremo eria yaisanire gwatoke ng'ende ndenkore emeremo ya tata iyo ntongete saitani kwato kengende ngende matata meremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata satani kwangete bana yasanire satani kwato kengende ngende matata emere satani kwangete bana yasanire satani kwato kengende ngende matata meremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata meremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato kengende ngende matata ngacha sobisi yao korigia emeremo kange emeremo yobochayaki ingacha sobisi yao korigia emeremo kange emeremo yobwerorie gaki emeremo saitani kwangete bono yaisanire saitani mbwato kengende ngende matata meremo saitani kwangete bono yaisanire saitani mbwato kengende oh ngende matata meremo saitani kwangete bana yasanire saitani kwato